you, Father, for your mercy. Thank you, Jesus, for your goodness. Lord God, we thank you, Lord. We thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. እግዚአብሔር አምላክ ነው እንመስግንካለን። እግዚአብሔር አምላክ ስለ ምህረትካ ተመስገን። እግዚአብሔር አብ ክብርን ህበካ ጎይታ። We give you the glory, Jesus. We give you all the thanksgiving, Jesus. For you alone deserve the praise, Jesus. ስኻ ጥራሕ እግዚአብሔር አምላክ ሰናይ ትገብር እግዚአብሔር አምላክ ምህረትካ ብዙሕ ዝኾነ እግዚአብሔር አምላክ ነመስግነካ ኣለና ጎይታ። ክብርን ህበካ እግዚአብሔር አምላክ ኣብ ህይወትና ትገብሮ ዘለኻ ጽቡቕ ነገር እግዚአብሔር ተመስገን። ሃሌሉያ። Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thanks, Jesus. Hallelujah, Lord. We thank you, Jesus. Thank you for being kind, Jesus. Thank you for being so merciful, Jesus. Thank you, Lord. We give you all the praise, Lord. You have been so good to us, Lord God. You have been so good to us, Xavier Allah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Let every mouth give you the glory, Father God. Let every tongue, Father God, sing for you, Jesus. For you deserve, Abba. You alone deserve the praise, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. We just want to thank you, Jesus. We just want to thank you, Lord, for your mercy, Jesus. We just want to thank you, Lord God. We are here to give you the praise for your mercy, Lord God, for your kindness, Lord, for being so caring to us, Lord God. Thank you, Jesus. Hallelujah. እግዚአብሔር አምላክ ሐሊኻና ኢኻ እግዚአብሔር አምላክ ጸድካና እግዚአብሔር አምላክ እግዚአብሔር አምላክ ነመስግነካ በቃ ነመስግነካ እግዚአብሔር አምላክ ነመስግነካ ጎይታ ጀስ እግዚአብሔር አምላክ ምስጋና ይዘላው ውሽጥና እግዚአብሔር አምላክ ቃል አምላክ ዛሬ ከሎ ኣብ ደጌታቱ ብምስጋና ኣብ ኣጸድውን ብውዳሴ እተው ኣመስግንዎን ስሙ ከኣኽብርዎ እግዚአብሔር ሰናይ መጸጉኡ ከዓ ንዘለዓለም ይነብር። ሃሌሉያ። ሰናይ ዝኾነ እግዚአብሔር አምላክ ምሕረቱ ድማ ንዘለዓለም ዝነብር። ሃሌሉያ። ቴንክ ዩ እግዚአብሔር ቴንክ ዩ እግዚአብሔር አምላክ ስምካ ይባረክ ስምካ ልዕል ይበል ጎይታ እግዚአብሔር አምላክ ነገርና ሁሉ ስኻ ሕለፎ እግዚአብሔር አብ አምላኩና እግዚአብሔር አምላክ ኩሉ ነገር እግዚአብሔር አምላክ ንስኻ ሕለፎ ጎይታ እግዚአብሔር አምላክ ንዓኻ ዘይተመስግን ነፍሲ ኣብ ዘይትሃሉ እግዚአብሔር አምላክ እግዚአብሔር አቦ ስኻ ክበር ስኻ በይንኻ ክበረልና ጎይታ ስኻ በይንኻ ልዕል በል እግዚአብሔር አምላክ Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Jesus, amen. All right, everyone, we're going to get up and worship. Let's all stand up. We're going to worship the Lord, glorifying Him. Just glorify Him.
He's the one that brought you this far. So he deserves the praise. We're just gonna say, Lord God, you are higher. You are higher, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.